bunabono mbabwate esukali kurwasa che company ao obusi bw'ingano amavuta y'ikinyoni kurwasa che company ao amajani kurwasa company ya Keteba echumbi ya Salt egati ibintu bindi binge bwigo mkonya bali chirangiche company ya Crown asibego bakonya amabati kurwasa company ya MRM aywale ayechi size ao nabego ne chirangi ao mkonya bali black sheets egati ibintu bindi binge inyura nka mbabwato mukoreri obunge bunabono uyebo bosombi gose transportation mbabwato mukoreri wa forklift asibego mukoreri wa which customer care buri obwebirengo bigoro totigara magega agerera rero bikumbolera ibintu biga aserigurira mu buko asamange totalere asinsemo cha Ouru complex eyerange namagacho asafaricom hoigo no tukutuka sakro ku JM Towers angena credit bank ime yomuchiwo songo bakere simgwe transit number chabo 0111 161 500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Sariki ne mirongo heberene ye mumutinyino yo gatano kabiro mwakano yo wechirubere mirongo heberene tanomo mwancho mu ligerinde no kwegena mbiyora ndonsi yasore na wokwanire abayo kwarigane kwanyora mangana moya ye Ekeonga Chinsa Ibere chiabo no butkireterane Cyrus Nyakundi asense milimo nyiro ni gale Wilson makoli tangani anegati ali kwarigane tia senchira yo wenge na batubwate kibura buru kibosoka kurwasa amagani ao y'abantu eserikali yagendete gutugambira nebwato kugani kwaye wokugendera go kibosio omusasiroti Father Bernard Nyangeri nigesokire na gusaba omurembe kurwasa barayi bono mbato koletie segi enene mono asogotakana chibill asogoita abafanyikazi baito my staff baitete monto security kerago chago interview nga ningi yakogera mutari gwakana chibill abo bisaba abanyanyimbo gochakyo gotukigoro y'abantu kweroka abanyanyimbo gosaga no mubaganyo yomo asomochyo kebirigo omugambyo ito His Excellency Amos Nyaribo torete donation yechi mattress 25 asa abana bali banyolete mubasukano uyu egere bagenderera gusoma tibabasugutumunka bagende kurigie ibintu ibi byasaligete serikali ye kaunti ya Nyamira kubwata kobokonyi gochia seskuru ya kura ejo yabage kubwata umurero
Karibu omonchomo rigereria abanyanyimbo begetaseni kiagetare ikegotoka se wadi ya Kiabanyoru ebunge ya Borabwe county ya Nyamira nigo bachakira obotuki kubwatikana negokuru ky'abanyanyimbo babere begetengo gya KDF amona abande abo bari kweruka ko babanyanyimbo nigo basagane tumugane yomo asumu chokirubo habwase basweta sumubwani yo na kurwania habakora emirimo ekorekeganigo kyabetege kubwatwa muneki kamera kya CCTV agwase hoboteneri bw'omugani bwasokire bonsi na kuboria lichiko linyare koimukigwa ogendi pota igasinga kora iyo security omugate nes na chetenga ripoti gende gyarenge sakunda mbiri na Chinsa cyane kibana to ripoti gas nganyoro yo moito ogokora ga gumusbati ogonte bina fulani oyo tarakana ngamujira ngoro ngumubulina naki akanu umwana oyo gekora to bwati ende na tari kiria akamagonte bya ningo ngwansa komatebia yaki akanu umwana oyo mweri oye naria cheta kanda kaigora aria bakataria bakangira abantu karibu 10 abo bangitete sana bangitete chitegenza kangita bakoko bakatoro bina kumbete bangitete maina toro ejina wana kanya gardini tolikende asa malieta ne vansurut ilichaji ya omgate next resort kebirigo igoron twanyoreta bageni bagafura karibu 8 ime abandi bagacha n'iki pikipiki bagaswaga lakini nonye bachete mbarorekane batindete bagasabe ndagera nabo igo bagaikaranza lakini rende batumiete ndagera ng'echiri bubere igo totebe ng'a igo bachete batindete ntibaberete barebiga bono mbatokoretie segi enene mono asogotakana chibill asogoita abafanyikazi baito my staff mbaitete muntu security kerago chago interview ng'a ningi yakogera mutari gwakana chibill mbamuitete na arwariri nyagetari igo nanje narwa device abantu aba bamindona ekero mwachira ase koragera neba n'echigasi mogora chinene tagwansa korokie na gweyake gekuba buna ntu n'abasikari bono buno ike basari kweroka MCS naende katika hali ya uchunguzi twanyorire ne driver abande bale gokora buna bono yoguru kumaki ogokora huduma ale gweyake gekuba ene no KDF oyo ndogoro ku Dalimas bale kweroka abasikari Dalimas no mwalimu ogosomia egentu bingumbwa so abantu bamindoka mwachira ase koragera tagwansa gweyake bikuba na gusalia ebinto byabanyene ebinto mwakorete wali beef saidi 20,000 lazima mubyakane neba nga imogo kolegas abasikali batambe buna bakabirigo kera twabarangireti budget magega nande bakamako genda bakagamba nabo wasio bomuyega bw'emisa yo gucengera emyaka 25 yobokorera buno musasiroti igo Father Bernard Nyangeri bwe parish ya Rangenyo nigesokire nagosaba omurembe korwa sabarai nabo iga bakrista bo barachiegwikirana seri bagelio gusanga ase misa ya Jumapili ukwana na barayi korwa se parish yunigo boigo musasiroti yo akwanire emirimo y'obusasiroti asagendere korokyo mugokoye kubatikana nobo koreri bwae emirimo eteri emigusu kiagere kwereria abantu ba Nyasaye kero omonto nabwate okugani kwaye naende kero omonto nabwate egento akorigiri korora ng'a omusasiroti ning'o ase egati yabo naende ekero bakwirani ng'a omusasiroti ning'o nabo orabe toikirani onde bwensi nabo oranyora gwaikirani rionde lakini ase omweri bwa rituko igo okora kerio okonyara gokora naende enchera lyokonyara gokora lakini ase ense yatomenyete igebwate amang'ana agocha na kogenda igo tole ase chingaki chinkong'u buna bono ase ense yaito ya Kenya nabo tobwate kibura buru chigosoka korwa ase amagani ao y'abantu eserekari egenderete gotogambera nebwate okugani kwaye gwokogendera gochibosio n'abantu mbaro babwate obote boniga bokorora ng'a mbasoe gochimiga abu nabaro bakore egasi yabo igo bono chinkwano ntobwache abantu ara kabere goika ekerengo buna noe n'abakristo bane nkwereria ekanisa ime
na barabu igo bari korwa ase Chinsa emechi ibere goika ekerengo buna ekero okobategerera nabo okonyora abanto mbaroro bagwaka chinkoi bateba ng'a omogambi yaito mbuya agendererete eserikali mbuya ere na abande mbaroro bagoteba ng'a twakure Nyasaye abakwanere ebuku yasomwa twabua korengereria ase obwamo lakini ase omweri bwa rituko egento togosaba nkeri ng'a ensi yaito etigare koba kere na omorembe abanto banchane naende togenderere gochia bosio. Serikali ya kaunti ya Nyamira yekoragwa n'omugavana omusiki Amos Nyaribo igo yabwatikora obokonyi bwa emeito gochia ase esukuru ya sekondari ya Kura yegotoka ase wodi ya Bosamaro ebunge ya West Mugirango ase kaunti ya Nyamira. Mokonyi obokonyi bw'omugavana Nyaribo nigo bwachire rituko erimo riokamaga ya esukuru iga ya Kura Mixed Secondary kobwata omorero omotindi ase enyomba y'oboraro y'abana bamura yabeteke gosambwa na ase nibo yekerengo getamanyire yabeteke gosarika. Waziri w'ekibesa Stephen Oboso, waziri Hochenda Choni Matiang'i na baigo waziri w'ebintu byetanaine Alice Manoti igo bonsi boabusobwa mu basabire kyombe gya DCI kugendera gukori hobotuki igoro yegekoro ikimuri kitufatika Disemba na roboti rwa senchira yobwikirano. Eskuru eyo yakura nigo egendrete konyora obokonyi maiga ye nyumba y'uburaro y'abana bamura kubwatwa omorero ritukore igoro egekore ekere eyakabere yokubwatwa omorero ase eskuru eyo inse y'omutienyi oyomo obokonyi bwa rero ebwabwatukwa na serikali ye kaunti ya Nyamira inse y'oburayi bwaye omugavana omusiki Momi Nyaribo abwase omuwasiri w'ekibesa Stephen Oboso oria bw'ebintu bitonjukanaine Alice Manoti naboigo oria Ogenda Dr. John Matiang'i nigo baenekia okwenanwa kwa bokonyi obwo. Omugambi oito His Excellency Amos Nyaribo torete donation y'echimatres 25 asa abana bali banyorete omubasukano oyu egere bagenderere gosoma tibabase gotomunka bagende kurigia ebintu ebi biasaregete. Remember mwaka ori esukuru yakora buya yaringi number 8 ase county yaito igo omugavana nababete concerned ekera koigwa esukuru eri yakora buya naende nere gochikonya konyora emibasukano ekabire eyo igo tokogikeri kabisa togosaba Nyasaye akonye community ebintu ebyo mbie basikoiranira naende kabire. Maiga yobokonyi obo bw'echimaturesi nigo muwasiri Oboso ateba buna. So it's unfortunate that the school has been affected by a fire incident, and this is the second time around. I think the investigative agencies need to dig deeper so that this problem is uprooted from its roots, and we hope that this should not recur. We pray that normalcy returns and school activities continue as normal. Ensemo yaye omwarimu omonene bw'esukuru eyo aserita Cornelius Moriasi nigo aorokio omogoko ye maiga y'esukuru eyo iga kogenderera gokonywa naende twagokire ase obosemi bwaye ng'a teri mogoko ye kera abana bakogenda nkanga baburirwe mattress gose bintu bindi byokorarera advice ya abana babere skuru batware chingaki chingi ekyo gosoma nekara bagotimoka chidomu cyabo batimoke esa mazingira aramaya nese goeterayo anyarire ko bogototomera chi mattress abana abo bagende gutumia ase chidomu cyabo twakire biya une skuru kwa niaba ya skuru abaiboli abalimu na board of management board of governors bande no bara twakire biya ase mugavana ito His Excellency Amos Momi Nyaribo. Hingo reporter Getembe kuroiga skuru ya sekondari ya Kura egutoka emeye wodi ya Bosamaro West Mugirango kaunti ya Nyamira inche Fatigad Gesemba. Ambuya muno muri kicho Fatigad Gesemba ha sorobotiro munchumu ligirya tonyoro mutimo komoke tokwirana ntogende nekyonga senchira yoboikira.
Eduka ya Uhuru Superstores yo gutoka miyomo cy'obusongo nkone bale ebintu bunabono mbabwate esukari kurwasa chi company ao obusi bw'ingano amavuta y'ikingeni kurwasa chi company ao amajani kurwasa company lya Keteba echumbi ya Kensalt egati ibintu binde binge bwigo nkonya bali chirangiche company ya Crown asibego bakonya amabati kurwasa company lya MRM aywale ayechi size ao nabego ni chirangi ao nkonya bali black sheet egati ibintu binde binge inyura nka mbabwatobokoreri obunge bunabono uyebo bosombi gose transportation mbabwatobokoreri bwa forklift asibego bokoreri bwa which customer care buri obwebirengo bigoro totigara magega agerera rero bikumbolere ibintu biga aserigurira mu buko asamange totalere asinsemo cha Uhuru complex eyerange namagacho asafaricom hoigo no tukutuka sakuru ku JM Towers angena credit bank ime yomuchi wosongo bakeresi migweterase chinamba chabo 0111 161 500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Asama liyetengo rwa James Marale Nyakundi, principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College, liye gotoka Limongoni, Kitutu Masaba constituency, Nyamira County. Kitutu Masaba Technical ne college ya serikali egiye kwa abana courses au cy'ubundi na ndabone gendege tangani ndakora werene lingambi yamono asoko to abana woje college na especially during the May intake na ndabone ngo batangasira turenga September intake ndoga ndrete kwa admit abana elinde baje basome baje wekonya sama tukagocha esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College ibata chikosi buna Agricultural and Environment Studies aziba kwiga Agricultural and Extension mbwate course ya Mechanical and Automotive Engineering aziba kwiga Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication na wigo nkwiga bale Plumbing, Masonry, Building Technology, Civil Engineering ase ensema ya Computing and Informatics nkwiga bale ICT operator, ICT technician, computer packages, cyber security na wego na network system administration. Asinsema ya electrical and electronic engineering nkwiga bale electrical installation na wego electrical engineering. Asinsema ya cosmetology nkwiga bale hairdressing wego mbabwate fashion design nkwiga bale food production yani cookery na wego food and beverage production wego mbabwate course ya driving which asibali bonse baraganye kwegera kugenda Kigali. Abana bagasose college ya Kitutu Masaba nkoye gubale government scholarship nkoye gubale higher education loans egiye kubakonya sama somabo na kwakana inyomba na ande nkoye gubale constituency bursaries kuna bono asabali bakuru Kitutu Masaba constituency umubunge honorable Cyrus kuba support yale sana asoko baji bursary na ande n'iki constituency kinde kiri kitretana ne cyonsi twaigwananire n'igisi CF funds baje baba support asoko baji bursaries yenda cyo muri ndabatebingelinga leta abana Kitutu Masaba elinde basome banyore skill yera bakonye asama tukagoja yama asamange nabo okubatalira ase skuru yiga ose obakirisi migweterase kiramba cyabo 0743480999 kose 0782490068 nabono intake y'umutinyo September nigo egenderete ayirira. Karibu nainde umwanchumu ligerelia ama tukabero kama yegetaseni kia Getembe kumurikira ugosambwa kwenyomba y'oburaro y'abanyaruka seskuru ya secondary ya Nyanguge mixed nigobono habarimu hababuli nabaigaborokiwa bo banyoretwa kwa somo sobono bayakanyora ebiraro basomo wakirito ni muturi yo kurigiye abaseneta we county ya Nyamira watakana no bakoni yubiga
ikoba bono ogosegetwa kwarure guchi asa borokia kubikomokia asa masomo abo buno omogaka omanyete obokongu bwa banafunzi omanyete nga abaibori abana bande mbara abakoruchi family background chire chinkongu anda ke toba tumeka bono igana obara mbareta gento kieke na bakuira naenda another month babereteka bakorigie mattress na gento kieke no borangeti na kiye kogera achora nga tiga abana banyore e mattress no borangeti at least yababeke ke wango gete manya korigie bintu bibinde bitigarete na bakonyoro bakonyire rinde babere gento kieke esukuru igo gotuachire no yokorigia obo senator oyokorokutoni moturi olwoch ne rochire erinda konya abana bakeigo abasukie edo mweri ayete na barubu bintu bya yeto at least abana babe relieved no akora bakonde class ime banyore mbabwato e mattress bakorarira no borangete bakorarira ko bakonya korengereria na kibinte byabete such that now we have got well wishers coming to donate so that we can reinstate our students, especially those who were affected heavily, not necessarily to their former self, but partially to where they should be. So we thank you very much for airing this event, this incident. Secondly, I want to thank Mr. Mounde for taking it up and relaying this information to one senator aspirant who has given us this donation. Boys and girls, what do you say? Si Mungu ambariki sana. Okabe event taligentekebe ukonugo sabanga nande muna prince bateba ntoganetie abanta abange batokonye ekiagara mwalimu tarawe school nei abana even the society mbarenga where ene instant ya chire tutamanyete nande besu tanyari kugacha igo oyo ratwara magombo akonya abana aberinde basome ekero umwana gusiriba ka pocket money eyanga bege tata bwatie yende aba minto na berega senko sana Mohora ibensomoske William Ruto niga kwanire kerenga kiaye kigotingia chi sector agati abo eliye chisemya sokwene kibuna kero moro kiwa kurwa sechinga chitali kwenyara no lyobegetumo kya sokwene kibuna nkonyorara masomo heli kwegendelia asa masomo ye ukwana senyomba yobora ya state usime yo mucho Nairobi Raibense nigatera nabwate merobiri mekrano asogo chikwene kibunensi ya Kenya ngusukeri mutwe wekera ho mwaka wechirubere merongo 3 muri kitodani runtiri aroboti rwa sinchira yoboikirano Ukwana sigikaro na barai au hase nyumba yuburai ya State House ime yomoche Nairobi Muraiwense Dr. William Ruto nigasange ndoto yaye igoro ya saganetie ensi ya Kenya ichikubake magendero gati myaka 30 na myaka 40 erebosio hase igikaro baigo yikirinwa na barai au igati abo mokonyo ye Professor Abraham Kithure Kindiki Mugavana we county ya Kisumu musike Professor Anyang' Nyong'o Francis Atwoli gati ya bande nechenga kecho musike Ruto chaka haso ko enekelia ba Kenya ukugane kwa chisemi na manasa borokigwa bagokolie bya. We have worked on what we thought was equity, where we said parents will contribute a small portion, we will give a portion of loan, we will give a portion of scholarship. That creates equity, but it's not good enough. Now we are moving to universal under the amendments we have taken to Parliament. So going forward, any university, any student, so long as they have passed their exam and they have been placed in a college or a university, each one of them will get full funding for their higher education. Ukwana chinga kicho niko boigo amenta sogote babuna nenye Kenya kegandrete gwetera mangana au ekirenga kya ekanene no ko ene kibuna ya sukire go chibosio. We were better than China in 1981, 82, 83. I mean, that is so recent. Every one of us here was born by then, right? Just imagine that China was just a country poorer than us. How many years ago? 30 years ago. Look,
Look at where they are, you know. So when we say that this great country of ours can become a first world country in our generation, it is doable. Play your part. Asense mwende abarai bande aboigo baikirina nigo bakwandira gosemeri kwabo na komenta buna asense ya kenyere bono neri bagali ya lyugukirania endote yo. I believe it is possible for a Kenyan being born in the next few years to be the last of our citizens to live in what is called a third world or a developing country. This is an achievable Kenyan aspiration. Let us attract people who can be able to invest in hotels industry, in hospitality industry, expand our businesses, attract both indirect and direct investment, particularly in manufacturing for the purposes of export. Nkuruba teriga taseni kia Getembe kurega se nyumba y'Uburai ya State House ime y'umuco Nairobi. Letera nenguruko Daniel Untiri. Mjono mori kito Daniel Untiri haso robotiru. Ko bwatikana ne bikoro bya bauni ko gendra ko baingayi habana ncha sichinsemo aigeme yense ya Kenya. Nikobono haiga bikoro bya babi kokolekana ase abo bisaba abanyanyimbo. Baba bako beka byara habasaliwe tani batano ase chinsemo aso bo saliwo bakagendera kwenekiwa aime yensi ya Kenya. Oraibenso muske William Ruto igarurogo Chicago cha sabo bisabo burendi kwenekibuna ngokora bale abauni aigaime yensi ya Kenya so kwenekibuna abanenchi nkonyora bale omulembe baganiti muri kitodori nyogembo narobotirwa sinchira yoboikira. Kobwatekana nebikorwa by'abauni bigenderetse komenta kamono aigaime yense ebi anene bigenderetse kwirira okoboro burendi ni goli tukulia rero abo bisaba abanyanyimbo bababe kabyara abasari batatu abo barorekanete bagwikirania obosari asumu baganyo yomo ense moja Westland ime ya Nairobi na sumu chona kuru abo bisaba abanyanyimbo ni bababe kabyara omakagerwa oyomo bobosari oyokonyo bwate ebiranwanero ebitindi asebanyora masasi kwetania emerongo Ibere na 5. We manage to recover. We believe that sometimes this criminal might be using to do major criminal. From the document we have, this is a certificate that a licensed owner is given after returning the firearm. The other documents that is here we cannot ascertain because the ideal person who has a gun license, when returning, should return with all the assorted firearm documents. Boigo ase county ya Mombasa abo bisabo banyanyimbo nigo babeka byara abakagora babere bobosaria abukonye bare abonchori ba mariogo yogo tindia carriers wale wa kubeba 10 na peddlers 12. In the month of June, May and April, we were able to detect drugs worth 51 million, 51.5 million. So we are on top of things. And there's no secret how. We are going for everybody who is dealing with the issue of drugs. We cannot allow to lose generations. Asense moyaye umuraibwense muske William Ruto ni garugo chika gocha sabo bisabo borendi kweneke buna ngokora bale oboini obu bogendereta kwenekwa aigaime yense na boigo abasari abo bagendereta koba engai abanainchi. Having lawlessness, goons and all these other characters, criminals, should be stopped. Now that we have a consensus, our security agencies must do their job. Within the law, they must do their job and they must stop criminality. You know, that is how we are going to secure Kenya's future. Inkoribote Getembe Eriane Edorin Ogembo. Muye muno muri kito Dorin Ogembo ha sorobotiru na gwikiraga bumunju muri gera no gwikira omweri wamo na majya Ekeonga Chinsa Ibere Rende chikoraga Chinsa nyeningirane kumanya senchira yo boikirano itarane Cyrus Nyakundi yoneke kokaretera asenchira yo manyiro ni galenge Wilson Makole magaye chikamera ni galenge Wilfred Matundo yoneke chibichana muri yo gachira senchira yo boikirano
igarenge DJ Adsani nago sabiro twaro bulikiro bya asomoroberio bo komenyo bya kebo chenugo chigoswa embeo ere rosirine ige sale nago sabire twaro bulikiro borobia Bagaka ninjo, ninjo getembe, ninjo dorome, mangana man, bangina ninjo. Musomboro jo kuri tatondane. Ona kugiragira abantu baranje ngekiaya okona gotoma ibintu ngekiaya ngirikiaya oganyete ngaya bono ngekiaya mugabyo yayo uyu ngaya bono yayo uyu oyaya naki mugira bwa meseke musomboro jo kuri tigana kugiragira ibintu nyori gikwanyora nonge keigo ne ikiao ikina ikiao mugira bwa meseke musomba da toro jo kuria kara abantu mbakari jinda onyandagira teyo kari meseke kei nkoko girere meseke ko no girete esa urioro je gento keriko rumu nkeki origirete ekitari kiao mugira bwa meseke musomboro jo kuri Bagaka ninjo, ninjo getembe, ninjo dorome, mangana man, bangina ninjo. Eduka ya Uhuru Superstores yo gutoka emirimu cy'obusongo nkonya bale ebintu bunabono mbabwate esukari kurwasa chi company ao obusi bw'engano amavuta y'ikimene kurwasa chi company ao amajani kurwasa company ya Getembe echumbi ya Salt egati ibintu bindi binge bwigo nkonya bale chirangiche e company ya Crown asibego bakonya amabati kurwasa company ya MRM aywale ayechi size ao nabego ne chirangi ao nkonya bale black sheets egati ibintu bindi binge inyura nka mbamwa tobokoreri obunge bunabono uyebo bosombi gose transportation mbamwa tobokoreri bwa forklift asibego bokoreri bwa which customer care buri obwebirengo bigoro totigara magega agerera rero bwikumbolera ibintu biga aserigurira mu buko asamange totalere asinsemo cha Uhuru complex eyerange namagacho asafaricom hoigo no tukutuka sakuru ku JM Towers angena credit bank ime yomuchibo songo bakeresi migweterase chinamba chabo 0111 161 500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Asamaria Tengorwa James Barale Nyakundi, principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College, iliyotoka Limongoni, Kitutu Masaba constituency, Nyamira County. Kitutu Masaba Technical College ya serikali iliyokoa abana courses au chubundi na ndabone gentege tangani ndatikora werene ngambi yamono asoko to abana woje college na especially during the May intake na ndabone ngo batangasira turenga September intake ndoga ndrete kwa admit abana elinde baje basome baje wekonya samatukagocha esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College ebwata chikosi buna agricultural and environment studies aziba kwiga agricultural and extension